Hormones, hormones kick in and a mind start fi wonder. Yes, dem getting romance mi likkle bit, man. Tek off mi pants, tek off mi shoes. I already a get romance, I see anything. Mi nuh know, mi nuh know what more. Alright, yuh know what mi a go do, Bev? Mi a go try see if mi can get likkle sitten, likkle sitten mix up and drink yah, man. Dat mi a go try fi do, see if mi can get likkle mix up. Or maybe, maybe yuh coulda try something different. Yuh know mi a seh? Maybe yuh coulda try likkle sitten different. Come to mi straight. Mi nuh know fi seh it, Bev. Yuh coulda try something. Yuh know, something weh dem young people deh a do. Yuh know mi a seh. Young people a do. Bev, stop gwaan like dat. Yuh nuh know mi a talk bout. Yuh cyaan manage nothing. So if mi decide seh mi go gi yuh a steady back, as yuh cyaan manage it, 'cause yuh would not turn up. A nuh dat mi a talk bout, Bev. So weh yuh talk bout? Weh young people a do, yuh do it? Mi nah talk bout mi. Mi nah talk bout mi, Bev. Mi a talk bout yuh. Oh, yuh a talk bout mi? Yes. So what about yuh? Done deh so nah work. So yuh deh go do weh di young people dem a do. Bwoy, Bev, mi nuh know, mi nuh know bout dat, mi nuh know bout dat part deh, yuh know, Bev. Mi nuh know bout dem something deh, yuh know. Mi nuh know bout dem something deh. Mi nuh know bout dat. Look at yuh, weh yuh want twizzle. And yuh deh go and talk. Wait, look at yuh, look at yuh. Yuh don't know bout dem something deh. Yuh don't know dem something deh. Nuh worry yuhself bout weh yuh name. Yuh deh go try. No, mi nuh deh pon dat, yuh know, Bev. Mi a tell yuh di truth. But if yuh want, if yuh seh if yuh want anything, yuh haffi go out a road fi dat part deh. If yuh do what? Mi seh, mi seh, if yuh want weh young people a do, yuh haffi go out a road fi dat part deh. Mi nuh understand weh dat mean. But yuh haffi gi mi permission fi go out a road? Yuh want twizzle? Yuh haffi go out a road fi get twizzle, 'cause mi nah do it. Mi never know seh a so it name. Twizzle. Yuh nuh drive taxi? Yuh know, yuh deh go Mi nuh talk bout dem sitten inna mi taxi, yuh know. Mi know, mi know. A tell yuh di truth, mi nuh talk bout dem sitten inna mi taxi. Mi realize yuh nuh do nothing at all. Mi nah gwaan like innocent, but mi nuh know bout dem sitten deh. Mi nuh know bout dem sitten deh. So weh yuh plan fi do? Bout wah? Oh, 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 oh. Mi a go see if mi get likkle blend up or sitten, man. Mi a link mi bredrin. So yuh ask mi fi seh yuh have a problem? Mi nah seh a problem, Bev. Mi nah seh a problem, but mi nah seh a problem. A nuh really problem, but yeah, a nuh problem, but yeah. A what time now? 'Cause wi a, cyaan bother inna late night yah a cuss over foolishness, yuh know. Although a nuh really cuss, wi a cuss still. Or, yuh know, mi a think bout, or mi coulda just buy a vibrator or something, yuh know. Yuh know wah mi a seh? So yuh go buy one vibrator? Yeah, mi coulda buy yuh one vibrator. Yuh buy mi one vibrator? Yeah, or one. Oh, so yuh nah want wid yuh nuh want mi go out a road, yuh buy mi. No, mi a talk bout like fi get inna di mood, yuh know wah mi a seh? So why yuh seh yuh go buy mi a vibrator fi get mi inna di mood, and when yuh tek out di vibrator, yuh fi go in, yuh cyaan go in 'cause yuh soft? Mi a go link mi bredrin, man, mek him gi mi likkle blend up. See, bredrin, yuh a gi yuh beer. No, a mi bredrin and wi just a hold a vibes and him just buy two beer and carry come. But mi a seh, mi a seh, wi coulda get likkle blend up, likkle juice, and see if dat wi work. Yuh understand? Dat mi a talk. But mek wi go back, go try likkle sitten, man. Mek wi go back. Or even go sleep. Mi nuh know. Mi nuh know. Mek wi go try sitten. Mek wi go try sitten. Maybe dis a time yah wi work out. Mek wi go try sitten. Or if it nuh work out, wi just go sleep. A just so it go, Bev. Sleep, and maybe one next day, wi try back likkle something. But di thing wid it is, yuh always a come in a late night when yuh know seh people a deh here and want do certain things. Yeah, but wi can. Yuh deh pon di road, yuh know seh yuh can lef off a road a one 15 minutes. Yeah, mi understand now, babe, but yuh see a whole heap a time wi nuh really talk bout things now dat wi do, wi do more cussing more dan talk. Maybe if wi talk likkle more bout certain things, maybe wi just know seh, alright, dis a weh mi can do and dat a weh mi can do. But wi nuh talk, wi cuss. But a weh wi do mostly, wi cuss mostly. Wi cuss, a just dat a di problem. Mi think wi cuss too much. And look how long wi deh together and wi not even married. And dem a sitten yah a foolishness. Yuh nuh want married to mi. Yuh tell mi dis morning seh look at mi. Mi just seh look pon Mi never mean dat. A just because wi just mi cyaan cook, mi cyaan clean, mi cyaan wash. So weh yuh deh go married to mi for? Apart from di fact dat yuh cyaan cook and clean and dem sitten, mi still love yuh. Yuh know mi a seh mi still love yuh. A long time wi a chat together. Before mi start run likkle taxi and sitten when a one underpants mi have. And one dirty old slippers, a long time wi a chat. So mi respect yuh fi all dem time deh weh yuh stick around wid mi. Yuh get mi? It's just that yuh done know sometimes things just rough, but a just so it go. Yuh a good woman regardless, yuh cyaan cook and do nothing. And a nuh really diss mi a diss yuh or nothing. Yuh understand? Now, babe. Though wi nuh do nothing still, man. Mi still, mi feel hot, man. Mi just waan go like a bathe or something. Mi soon come back, babe. Mi just want, mi wash off and come back, yeah, man. Mi soon come back. Don't move. Yuh soft body, but yuh want some. Want some a wah? Waste mi waste time, yeah? Why nah gwaan good? Biba! Biba! Daddy! Mi a minute deh. Mi a come. Yeah. So, morning. It's alright, sir. Mommy deh. Normally, yeah, mommy deh, yeah, so mommy deh. She asleep. So yuh guess yuh nuh eat already? I will smoke porridge put down fi yuh. No, when mi go up on road, mi eat something. What inna box? Yuh buy fi mommy. A surprise, a surprise, mommy. Relax, man. Chop. A surprise, a surprise. Mi have a surprise fi yuh. Early birthday gift. What is? Early birthday gift, a phone. What is name? Phone. Phone? Yuh know. Oh, fi daddy. Of course. Of course. Yuh know like mi want a phone, daddy. How yuh work? Don't worry about that. Yuh can figure it out after, but yuh just get yuh early birthday gift and thanks. Mi know yuh love money, so mi a give yuh one. Give mi, 'cause mi nah mek mommy know. Yuh want likkle something. A nuh nothing much, but yuh can buy ice cream. So mommy know what I give her, right? No, sir, but she will find out anyhow. Yuh know, just surprise. A surprise fi yuh. Record it, all the money that you bring. Yeah, man. Yes, yes, yes. Yeah. So enjoy yuhself wid yuh phone and wi a mek sure seh yuh get a nice birthday party. Yeah, 'cause mi a go forget tell about the party, mi seh mi a 16 next week. Yeah, mi understand that. Yuh nuh haffi too stress pon the 16, but yes. Yeah, yeah. Alright. So, mi a run go inna kitchen and yuh deh so till mi come back from. Yeah, yuh can keep yuh box too. Nobody want the box. Phone. Yeah, but just in case, keep yuh box. Alright, mi a come. Wonder if mi shoulda wake up one Bev before mi go. Mi go wake up her. But, yeah. Nah, mi shoulda, mi wake up Bev, 'cause a matter of fact, mi nah really worry about food or nothing, but at least can get something pon everybody fi eat. Go wake up Bev. Why yuh fi give Biba phone and yuh nuh tell mi about it? Bev, mi never think seh a nothing weh mi really did haffi really tell yuh, seh mi a give her a phone. Really? So yuh just buy a phone and decide just go give her a phone and seh to mi seh, babe, yuh know seh mi buy Biba one phone and mi go give her it fi her. Bev, mi nuh think it woulda be a big deal. Yuh really haffi start wid this inna di morning, today a Sunday, yuh know. Yuh really haffi start like this again. It nuh mek a difference if today a Sunday or today a Monday. Yuh cuss too much, man. Yuh cuss too much. What difference it mek? Bev, yuh cuss too much, man. Yuh cuss too much. And dat a di problem wid yuh. Yuh cuss too much. Yuh nuh do things right. Bev, yuh haffi understand, yuh know, a modern time wi live inna, yuh know. So what modern time haffi do? Yes, she need a phone. She shoulda have phone from she a 9. Mi nuh seh she don't need, mi nuh seh she nuh want a phone, yuh know. She nuh have phone from dem a 9. Of course. Nobody phone from dem a 9. Yuh haffi understand. Yuh act like yuh nuh sense, so yuh can't give phone from dem a 9. But hear mi a seh now, see? Hear mi a seh. Why? Yuh buy di phone, seh to mi seh yuh know seh mi buy one phone fi Biba. Yeah, mi understand dat, but eventually yuh woulda find out, so mi nuh think it shoulda be a big deal. Eventually mi woulda find out. A nuh so mi find out from Biba. A nuh nothing a hide wi a hide. A hide, a hide, a hide, a hide. Yuh give much deal and yuh nuh tell mi seh a hide. Yuh nuh see her wid di phone, so mi nuh think it was a big deal. Mi nuh see her wid di phone, a tell him tell mi seh him buy him phone. So yuh hide di phone and she hide di phone. No, mi nuh think a hide. Mi just think it just overlook and wi just never just tell yuh. So a nuh no big deal. Yuh shoulda happy seh she get a phone. At least yuh know seh if anything and she out a road, she can call and seh dis or seh dat. Yuh understand? So yuh shouldn't mek a big deal over it. It's just a phone. I am not making a big deal that she have a phone. Mi a seh yuh buy di phone and yuh nuh tell mi seh yuh buy di phone, and dat mi a seh. Alright, Bev, mi sorry seh mi never tell yuh seh mi a gi Biba a phone. Mi can, a matter of fact, mi can just tek back di phone from her if a dat yuh want. Mi never seh fi tek back di phone from her either. Morning. Morning. Man. So, mommy, wah happen? How yuh nice fa? Yeah, because mi buy yuh di phone and yuh go tell Bev seh mi buy yuh a phone and she start one big argument over it. Fi wah? Over my phone. Yes, mommy. Yuh know seh yuh mek him. Wi a create problem. And yuh mek him behave so. A wah happen? Daddy buy mi a phone. Biba, relax yuhself, man. Wi buy yuh phone. Stop rubbing that, rubbing in yuh mother face. Yuh know seh dem share pickney food pon ground, so she fi know child space. Yuh know dat? She do what? Yuh know, if yuh have child space, yuh know child space. Share pickney food pon ground. Yes, share pickney food different. Who everything yuh mek bother yuh? Wah happen? Daddy buy mi a phone and wah happen? And dat a fi yuh problem now. Yuh loud. Mi nah talk to yuh. Yuh see speaker? Yuh see mi a talk bout? It come like di phone mek him have di attitude. No phone nuh have attitude. Fi God seh, mi a 16 now. Wah yuh think seh? Biba, 16 nuh mean seh, 16 nuh mean seh yuh a adult, yuh know. It just mean seh, mi nuh even waan talk wah it mean, but 16 nuh mean nothing. Watch, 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 watch. Yo! Yuh see wah mi a talk bout? Wi nuh see mi charger. Mi lef mi charger in deh. Before yuh do things, yuh must always discuss it first before yuh do. Yuh nuh run ahead. But mi have problem with everything too much. My charger. And that's what mi a seh. Babe, mi sorry, mi sorry, mi sorry. Just mek it gwaan. Mi sorry. Yuh haffi gwaan, yuh done gone bed already, so it too early fi dat. Mi have work fi go, and mi nuh really waan fi go a work stress out, but over one simple likkle fool fool phone. Over mi phone. Fi share and money get one phone, don't daddy. Man, if yuh fi dem off yuh ears still. Mi nah argue or anything, yuh know, but Yo, mi a bathe and get ready and see if mi can go pon di road go mek one likkle money. Today a Sunday and di road a go kinda slow, but at least mi can mek one likkle change. Want ice cream? Yuh know what? Yuh want too much, yuh get phone already. Just relax wid yuh phone and stop rubbing in yuh mother face. A wah, mommy? Easy yuhself, no man. Kill up yuhself over yuh phone. What a call mi have credit. Mommy, yuh pause, press play, peep, peep, talk bout now. A one thing yuh boom mi, yuh know. Yuh just boom mi. So, anyways. Yuh want a call? Mi nuh want a call off yuh phone. Mi have mi phone. Anyways, wah gwaan wid Rashawn? Hello! Mi a talk to yuh. Done di piece a phone. Wah gwaan wid Rashawn? Him mother seh him mussi nah go get fi come 'cause him have some things fi deal wid a yard, so whatever. Wah him have fi deal wid a yard? No, no, mommy, memba seh a pickney, everybody have things fi do a di yard, yuh know. Him mother seh him just cyaan mek it dis week, so mi seh, alright then. So mi have di phone now, mi can just call and check pon him and see when him a go come, so mi can tell him, but him mother seh him cyaan lef, wah wi a go do? Alright then. Yeah, brother. Wow. Yeah, mi deh yah, but mi nah come pon di shop, yuh know. But a gwaan, gwaan, like, him a send mi out fi di day, but mi just deh yah a gwaan.